30 grudnia 1900 roku w Teatrze Wielkim w Warszawie odbyła się polska premiera baletu klasycznego Piotra Czajkowskiego Jezioro Łabędzie, opartego na niedawnej wersji petersburskiej. Wydarzenie to miało miejsce 33 lata po premierze, kiedy to balet ten wystawił w Teatrze Bolszoj w Moskwie. Choreografię do tego przedstawienia stworzył Rafael Grassi, choreograf i dyrektor baletu Teatru Wielkiego. Do współpracy zaprosił Jana Walczaka, tancerza i baletmistrza. Główną rolę żeńską zagrała mediolańska prima balerina Cecylia Celi. Jej gra zachwyciła widzów i była ogromnym sukcesem. Ten klasyczny balet w czterech aktach opowiada historię miłości mierzącej się z otaczającym ją złem.